Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Sini saya akan membagikan tips atau cara mengobati ayam yang ngorok atau ngekrok. Ayam ngorok itu disebabkan karena biasanya bisa terjadi karena cuaca dingin, karena faktor makanan, dan juga karena memang penyakit. Tapi yang membuat ayam ngorok itu sebenarnya lendir yang ada di tenggorokannya mengganggu pernapasan. Di sini saya akan membagikan tips atau cara mengobati ayam ngorok dengan waktu yang singkat. Ini sudah sering saya pakai, cara ini sudah sering saya gunakan. Cara yang saya gunakan itu dengan cara menggurah ayam atau mengeluarkan lendir ayam dari tenggorokannya. Jadi penampakannya seperti ini. Ayam akan mengeluarkan air liur atau ludah yang modelnya seperti itu lendir yang ada di ayam. Caranya, ini saya menggunakan cairan madu blimbing lingir. Kalau di sini namanya blimbing lingir atau blimbing sayur yang asam itu yang kecut. Di sini rasanya kecut dewi kayak. Dengan menggunakan pipet atau suntikan gurah, caranya kita ambil satu suntikan atau 3 mili cairan campuran antara madu, jeruk nipis, dan juga blimbing lingir yang sudah menjadi air, sudah digerus, di blender. Itu satu suntikan pipet 3 mili itu kita minumkan. Setelah kita minumkan, kita ambil lagi 2 mili. Kita ambil lagi 2 mili. Kira-kira 2 mili itu segini. Yang 1 mili kita gunakan untuk hidung kanan, dan yang 1 mili kita gunakan untuk hidung kiri. Setelah kita minumkan yang 3 mili dan kita suntikkan per 1 mili 1 hidung, kemudian ayam kita tali kakinya, kemudian kita gantung dengan posisi kaki di atas seperti ini. Jadi ayam digantung seperti ini, kita tunggu sekitar 10 sampai 5 menit. Nanti ayam akan mengeluarkan lendir. Jadi lendir yang membuat dia ngorok itu seperti itu. Ayam itu kalau ngorok biasanya mukanya pucat seperti itu. Jadi kalau sudah digurah, lendirnya keluar, penampakannya seperti itu. Nah, itu cairan yang keluar. Jadi yang membuat ayam ngorok itu seperti sebenarnya itu. Jadi ini tips atau trik dari saya untuk mengobati ayam ngorok. Panjenengan semua tidak perlu panik. Kita obati dengan cara gurah, insya Allah 80% sembuh dengan waktu yang singkat. Itu tips dari saya. Mohon saran, trik, kritik, saran, dan komentarnya. Terima kasih sudah mampir di channel saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk mendapatkan informasi-informasi seputar ayam dan lainnya untuk menambah wawasan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.